Udah, Neng, kita nikmatin hari ini aja, Neng. Neng, abang mau ke kebun dulu ya. Juragan, juragan, ada tuan menir, juragan. Apa? Ada tuan menir. Menir? Udah gila ya? Kita pisahkan kekuatan kembar. Abang, katanya Apa? mau beli kuning-kuning. Ah, ngomong doang. Ya ilah, lu yang sabar apa, Nyi? Janji doang. Ayo om beli ke pasar ah. Wah, gini ke pasar. Iya masih buka tokonya. Iya, sekarang masih buka. Nah, kita sampai sono gue udah nutup pasar. Nah, enggak masih buka sampai sore bang. Ayo apa bang? Ah, Ya ilah sabar, Nyi. Pokoknya besok lu gue beliin yang kuning-kuning. ntar bohong lagi. Ah, Beneran. benar. Bener. Ya udah. Sekarang mah kita ke dalam yuk. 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 Jadi deh ini mah. Juragan mau kemana juragan? Dia alamat tenang-tenang aja. Gue ada kerjaan sama bini gue. Iya, siap, siap. Sendeng, Ya bener. mari kita ke rumah Demang. Siap. Mari jalan. Kita sudah sampai di rumah Tuan Demang, Menir. Oh, ini rumah Demang. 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 Bangun Demang. Sudah siang. Jangan bergubet terus. Juragan, ada tuan menir juragan. Apa? Ada tuan menir. Menir? Ya juragan. Ya, sialan banget udah menir lagi. Gue lagi nanggung, ge. Aduh, ya menir. Kamu siang-siang begini bergubet terus ya? Kagak menir. Saya kagak begubet. Cuman di dalam ada kerjaan bertumpuk. Kamu sudah gila ya? Mana bayaran pajak buat saya? Sabar menir. Saya sama anak buah saya sedang nagih ke orang-orang kampung buat bayar pajak. Nanti saya setor ke menir. Sabar ya menir. Oke, saya tunggu ya. Sekarang bulan Rejab, bulan Roa, kamu harus bayar ya. Jangan sampai telat. Siap menir. Menir, ngomong-ngomong. Duduk dulu menir. Silakan duduk menir. Menir, silakan menir. Terima kasih, Demang. Iya menir. Sambil nunggu istirahat menir, lihat pertunjukan anak buah saya. Wah, nandak-nandak, ngiping-ngiping ya. Iya menir. Ya, bagus. Neng email siap-siapnya. Dina babaru kaluragan suka sejati Tengah urung balung ibu luragan suka sejati nyawang anu ngalangkung Kajudina bumi sokro menu bageur sedih manana ngoyong. Ya Bu, Pasihan warto nanging lebat manana pangita di Bening Jaya aduh kang iraha pawakil desa Bandar Hewan dampal sareng sadaya Abang Ati Bandar Sindeng ulin di Medan Jaya jali dina baru Ngarong balung panjang wagaduan warung alit tepi kulit nyawa anu alangkung ibu kadus moe deka sedih manana moyung nyawa kasang panusan ngandung mabulan-bulan. Amin saya nyeratan apa idepat anu bager wartos di Medan Perang abdi nonton ngantos paipat yang punya muara mugi pasihan wartos sapalura agen suka sejati nanging lebar manana ibu lura agen suka sejati nu bager serta manana sabar pasrah ikhlas doela kajudin bumi cokro misalkan ku mama ibu anu bager emot kasih. Gimana Menir pertunjukan anak buah saya? Bagus. Menir suka itu ya. Oke, siap-siap Menir, siap. Mohon izin Menir Ya? buat bicara dengan anak buah saya. Iya. Lu pada cuman makan duit gua doang. Lu cuman ngadepin dua orang perempuan aja gagal. Gimana lo? Hah? Pokoknya besok gua kagak mau lagi lu gagal. Kalau enggak, gua pecat lu pada. Ganti sama yang baru. Siap Tuan, kali ini kita pasti berhasil. Waktu kemarin saya dan anak buah saya nagih pajak dihalangi dengan pendekar kembar. Pendekar kembar. Saya punya siasat. Kita pisahkan kekuatan si kembar agar dia tidak lagi menghalangi rencana-rencana kita. Jabrik. Ya, siap Tuan. Lu sama anak buah lu culik si kembar. Siap, siap. Jangan sampai si kembar bersatu. Karena dia sering menghalang-halangi kerjaan kita. Siap, Siap. siap. Siap, juragan, siap. Kalau gitu cepat laksanakan. Ya, saya berangkat Tuan. Ayo ikut. Siap, Tuan. Menir. Ya? Supaya siasat saya berjalan lancar, saya minta izin Menir. Izin apa? Saya minta izin anak buah Menir menghabisi si kembar yang satu lagi. Oh, boleh Demang, boleh kamu bawa saya punya centeng ya. Siap Menir. Centeng, kamu ikut Demang ya. Siap Menir. Neng, Ya bang. abang mau ke kebun dulu ya. Mau ngeliat tanaman, udah lama nggak dilihat-lihat. Iya. Bebe lu di rumah ya. Ya, Bang, hati-hati ya. Ya. Neng Tari, ya, sini bentar. Nyonya, tengokin bapak lu Ki di kebun. Bawain minum sama makan ya. Ya udah pamit dulu. Hati-hati ya. Pak, mau nengokin babe dulu ke kebun. Ya udah hati-hati lo. Ya. Be, babe, be, babe. Istirahat dulu. Aduh. Alhamdulillah, Babe udah capek. Tahu-tahu putri Babe yang botok bawain makanan sama minuman. Iya, Be, tadi suruh Nyonya main ke kebun. Ya Neng, makasih ya. Alhamdulillah Neng. Pokoknya alhamdulillah dikit lagi nih lihat tanaman Babe tuh, kangkung, bayam. Mudah-mudahan bagus hasilnya, kita panen, hasilnya kita buat bayar utang sama tuan tanah yang kemarin Be, nih. amin. Yaudah, Be, tadi nggak bisa lama-lama, takutnya khawatir di rumah. Oh iya deh Neng, lu balik aja dah. Takutnya lu khawatir, kasihan di rumah ya. Assalamualaikum, Be. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jaka! Jaka! Iya, Pak. Ada apa, Pak? Gantiin Bapak cari rumput ya, Nak. Iya, Pak. Kalau sudah dapat, kamu anterin ke tuan tanah ya, Nak. Iya, Pak. Ya, cari rumput, Nak. Ya. Hati-hati, Nak. Ya. Kita ditugasin sama tuan tanah suruh nangkap salah satu dari si kembar. Kalau misalkan si kembar berdua, dia agak sulit ditangkapnya. Bang, biasanya kalau pagi ini dia suka ngikut bapaknya ke kebun. Ya udah, kalau misalnya sekarang dia ada di kebun, ayo kita gerak cepat, kita tangkap dia. Bang, bang, bang. Itu dia bang, salah satu si kembar bang. Ya udah, ayo tangkap. Yuk. Lu lagi, nggak ada kapok-kapoknya lu ya. Udah, Neng, kita nikmatin hari ini aja, Neng. Udah, kita sikat aja ini gurih. Lah gua duluan, gua kan abang lu. Lah, saya pengen ini mah. Lah, saya kapan? Tolong, tolong. Tolong, tolong. Wah, ada yang minta tolong. Dasar lu, centeng-centeng biadab. Kabur, kabur. Apa, Neng? Apa bang? Ayo bangun. Neng Jeki, Ya nya. mari bentar. Apanya? Nyari lalaban ki di kebun buat tar sore. Ya udah, berangkat dulu ya nya. Nyari lalaban. Hati ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu dia bang, si kembar. Oh, itu yang namanya si kembar. Iya, nggak salah lagi itu dia orangnya. Mau apa kalian? Udah jangan banyak bicara, hajar aja. Ya. Ya. Ah. Ah. Hei, jangan lari. Ayo kejar. Menir, Iya? sekarang Menir ikut saya Menir. Ikut kemana? Kita ke rumah si Demplon Menir. Wah, demplon saya suka itu demplon. Saya kan tahu kesukaan Tuan Menir. Weh, kamu memang pintar Demang ya. Iya, iya. Ayo, mari Menir. Mari. Tuan. Tuan, Ada apa Jabrik? Tuan, saya sudah berhasil menangkap salah satu pendekar kembar, Tuan. Bagus. Tapi Tuan, Apa? ada seorang pemuda yang menggagalkan rencana kita. Apa? Rencana kita gagal lagi, Tuan. Kurang aja. Gagal terus rencana kita. Iya, Tuan. Nggak tahu saya orang pemuda itu. Lu semuanya kerjanya apa? Tapi saya sudah berusaha, Tuan. Tapi nggak tahu, tahu-tahu datang seorang pemuda itu. Lu semua bikin malu gua. Pokoknya harus berhasil. Siap, Tuan. Tuan Menir, Ya, saya hampir saja mendapatkan si kembar yang satunya, tapi dia berhasil kabur. Kabur. Kenapa bisa kabur? Bodoh kamu, ha? Susah Menir, si kembar sudah kayak puyuh, ditangkap dia mendek. Ya sudah. Mari kita gerebek di rumah si kembar. Siap Menir. Mari jalan. Happy happy teman. Menir, kelakuannya. Weh, cuman manis sekali ya. Mantep Menir. Ye. Manis? Aduh, Ceng, lu jangan diem aja. Hajar. Siap, Tuan. Berhenti kalian. Jangan beraninya lawan cewek. Nih lawan gua. Ayo, berangkat. Cantik sekali ya. Susah menir. Si kembar sudah kayak puyuh. Kita tangkap dia mendep. Ini Demang. Manis sekali ya. Mantep Menir. Ajar. Lancang sekali kamu. Berani-beraninya dengan Tuan Menir.